Ари ашықәсазы арт-маркет еизнагеит 75-ҩык анапҟазацәа. Раԥхьатәи ашықәсазы 17-к ракәын иалахәыз. Сынтәа иара фынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Ари ашықәсазы аӡынтәи арт-маркет ииасит ашықәс ҿыц ауха аныҳәа хада мҩаԥысраны иахьыҟоу ахақәиҭра ашьҭахь. Арт-маркет ухы алаурхәарц азы апроект асоциалтә даҟьақәа рҟны аҽҭаҩра аҭахын. Убас ала ахәылацәа рахьтә ирацәаҩхеит раԥхьаӡа акәны знапкымҭақәа ӡырызгоз. Урҭ дреиуоуп занааҭла исахьаҭыхҩы Ирма Амҷыԥҳа. Ашықәс ҿыцызтәи ахәмаргақәа ҟалҵоит, аха урҭ иаабац иреиԥшым. Абри аԥсаӡ аҟаҵаразы исцәагеит хԥаҟа-ԥшьбаҟа сааҭ, избан акәзар, абарҭ агьежьқәа ирмазеитәын, урҭ агьежьқәа нас ақьаад иакәыршатәын арахәыц, нас арҿиабарагьы маҷк сцәагеит. Есышықәса исҭахын, аха аамҭа сымаӡамызт, сахьӡаӡомызт, сынтәа исыӡбеит схы аласырхәырц. Даараӡа исгәаԥхоит, иалахәқәоугьы рызегьы русумҭақәа даараӡа иԥшӡоуп, рызегьы рхатәы, нас, рхатә ҟазара аадырԥшит. Аҟәаа рыдагьы иалахәын Гәдоуҭа, Очамчыра, Тҟәарчал, Ешыра, Агәыӡера, Аҭара, Гал рҟынтәи анапҟазацәа. Абарҭ ижәбо акәалаԥқәа рыҟаҵара дазҟазоуп Очамчырантәи иааз Беслан Воуба. Узҿу аус бзиа ибаны уазнеилар, агәахәара унаҭоит, иҳәоит иара. Акәалаԥқәа маӡак рыҵоуп, иаразнак иузеилкааӡом ишаатуа. Уи ауп аҭыҩгьы иаҳа игәаԥхо, иҳәоит иара. Амҿы иалахәуп, зны амҿы иуырҩароуп, нас ачертиож ҟауҵароуп, аескиз, нас уалагоит аибыҭара, ибзиан, обработка зутәуп амҿы, краамҭа уадхалар, иаҳа ибзиан иалҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымш, ԥшьымш убыс хәыҷы-хәыҷла садтәалан иҟасҵоит. Ну, цырак садтәалан иҟасҵаӡом, абас ҩ-цырак, цырак иаразнак салагоит. Нас алак ахушьыроуп, алак анахушьуа хәыҷӡак аамҭа аҭахуп, ибароуп, ҽак слоу иауҭароуп. Ҭхьынатәи анапҟаза Аслан Кәыркәынаа арт-маркет ахь иааигеит аԥсуа ԥацха хәыҷы. Убасгьы аԥсуаа рхы иадырхәоз ажәытә маҭәарқәа. Ҩышықәсоуп абри аус инапы алакуижьҭеи. Иубаратәы иҟоуп бзиа ибаны дшаҿу. Излаҟаҵо иара аԥса, излашышу абыца ҳәа иоуп, абнаҿ илхәшәаны иаазган, абыца ишышны, абыцала иаасҵеит. Ари ажәытәан излацәаӷәоз ацәа иха. Ари аԥацха мызкы аус адысулон аԥацха. Ари агара уеизгьы ижәдыруеит, ҳазларааӡаз ҳаныхәыҷқәаз. Абас. Аригьы аԥсуара иатәуп, аҭарныҟәага. Ахәыҷы дыргылон, дҭадырныҟәон, исгәаԥхеит аус адулара, мышкы аус сымур сеилагоит, аус суроуп. Анапҟазацәа русумҭақәа рыхәқәа еиԥшӡам, иахьыҳаракызгьы ыҟан. Уи иаҳәо уи ауп, напыла иҟаҵоу зегьы есымша рыхә еиҳауп. Сынтәа аӡынтәи арт-маркет аҽаҽеит ҩ-хәҭакны, анапкымҭақәеи ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи ҳәа. Иҟоуп ара апырпыл, аџьынџьыхәа, иара убасгьы ашә, анаҩс аԥсуа ҟәыд 250 мааҭ ҳәа. Даҽа маҷк ҳнаскьар иаабарҭоуп ара асапын ахьырҭиуа напыла иҟаҵоу. Арҭ зегьы доусы рформа рымоуп. Иҟоуп ара апатырқал асахьа змоу, иара убасгьы асы асахьа змоу асапын. Арҭ зегьы еиуеиԥшым афҩыхаақәа рхылҵуеит. Анапҟазацәа ицәырыргаз аусумҭақәа иреиуан напылаҟаҵаратәи акьанџьақәа, аԥсаӡаӡа ахәмаргақәа, автортә шәырақәа, аԥсуа цәазхоура ӡныла иҩычоу арԥшӡагақәа, еиуеиԥшым аҵлақәа рымахәҭақәа рыла иԥаны иҟоу ахәмаргақәа, амҿтәы кәалаԥқәа, аба иалхыз ахәмаргақәа, акаҳуа арыцқәа ирылху арԥшӡагақәа, ахаа-мыхаақәа, ацха уҳәа ирацәан араҟа улаԥш зықәшәоз. Абар, абра сара сҿы иҟоуп абас иҟоу аԥсаӡ. Насгьы иҟасҵеит абас иҟоу ахәмарга. Иара иалхуп арԥшӡагатә шашәа. Абар. Насгьы иҟоуп абас иаау еиуеиԥшым ахәмаргақәа. Абарҭ ахәмаргақәа зегьы аҟаҵара мызкы ара садҳәалахьеит. Арт-маркет ҳалахәижьҭеи хәышықәса ҵуеит, ицәыраҳгогьы ҳара ҳмарка иахьӡуп «Сылашара», араӡынтә лыхқәа роуп. Мацәазк ааҵара хымшыла иҟауҵо ыҟоуп, мчыбжьык узго ыҟоуп. Хәышықәса раахыс еиҿкаау арт-маркет анаплых ҟазҵо ауаа рзыҳәан даара ибзианы иҟалеит, избанзар, ари дара бзиа ибаны иҟарҵон, аха ари аҩыза аиҿкаара анаҟала, бзиа иахьырбо анаҩсгьы хашәалахәыкгьы рынаҭоит, убри азыҳәан иазыԥшуп. Аӡынтәи арт-маркет мҩаԥысуан инеиԥынкылан ҩымш, аԥсшьара мшқәа раан. Уи аусура аихшьала ҟаҵо аҭыҩцәа ражәақәа рыла рнапкымҭақәа ирыдҵаалоз рацәаҩын. Арахь имҩахыҵыз анапкымҭақәа ирызҿлымҳаз ирҳәон иргәаԥхаз шырацәаз. Сара сгәаанагарала, ари арт-маркет даара ибзианы еиҿкаауп, избанзар ауаа ирымоу рнаплыхқәа ара зегьы убар иулшоит. Аԥсаҵла иазааигәоу арт-маркет ахьаартыз даара ибзиоуп, избанзар ахәыҷқәагьы иаарц ирылшоит, ара ихәмаруеит, нас ирҭахқәагьы иархәоит. Ахәымҭагьы ҟаҳҵеит, ҳҩызцәагьы алахәын, ҳреигәырӷьеит. Ари аҟаҵамҭа напыла иҟаҵоуп, усгьы иахьа иҟоу ара. Ахәыҷқәагьы саргьы ҳгәаԥхан, аҩны азыҳәан иҳаӡбеит убас иаҳҳәарц. Сааҭқәак роуп иагу Аӡынтәи ҳарт-маркет ахыркәшарахь инеирц азы, аха уажәнатә иуҳәар алшоит иара ауаа рацәа изнагеит ҳәа. Традициала ишаԥу еиԥш, арт-маркет иаанашьҭуа аԥара ахәҭак зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара иазкхоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.